Уаттах сири бастыгүннэриттен сагалан саханюргун улаттара агада үзүкөмүз келигер турумуттара. Дайдыларын тугур хорсунлук сэрилес биттэрэ. Кирнеттен үгүстэй төрөбүт аластаргар, ерме жедиргер эргилли бетактэрэ. Эйэлэ холоқты хугар тыгынларын толук урбуттэрэ. Кирнерт тустарынан сырдык өйдөбүлү жасылджи, бейги ыдык еспит. Сэрилтен эргиллибис хорсун бойуттар дайдыларын чөзгөр түхэриге, эйэлэ холоқты туга түхү кылаттарын келер биттэрэ. Орловске курске дугавелем не ди, а мы туга не берем эти гар. Он на кеттерга ата тиртан баян не частре, он ребеттер вихила ата. Бу бронга тюрда нахтас, тоспа сапюрда не батуен состав аркирен. Орловске курске дуга орел кора хотеттенен кригихилар гахиджан аспетем. Тюрден бехес алтес квартирской дивизия Харила Хайджан. Тюрте толсус. Тюрден тюрсел хангатыгар. Боевой хаданина тару хорсуны талар бутын ихен ден. Заты бага медали наградыл бутым. Антан ата аяхонам маран. Бахран дайдвартан нагал бидим. Антан кумми нядиладя херин белиты волан алрабы. Херигитан га нахаланискаю воланат. Баддым дем болар. Окурайынын нанагын гэхэрий лэхэн тэгэнэ чаммадо. Онтэдэ араагын болу, бэгэн болу. Энтэнэт мэхэйрэту бэбэд. Истэвэл. Аттэн ол илэбэнэнэн гэ эргэн тэгэн барбутэм. Ол колонистскую волохнен, херилихен, ол украиненнен, ага херилихен, ходжуту. Ол кихи этерени тюктэвэт нену. Мэйэм нутогэдэвэт бэфэт. Вирэхоқ кихин батыгэхэдэвэт. Тэл бар дэн бар бахкэлэн билэр бола. Ээни тюктэхэдэвэт. Kuorat sitä sen näin, bilväkkä yhden bilin, yhden näin. Antan oli lämmätiä, ikkis tuokkiin oli hidut. Mä näin, emme heille hataavan takavut, ilmängä. Oli lämmäkuilka hukkattelut hudut. He bilivät buhakotan, den bilin padan. Kisikin parangasta. Ukkupuolta vuonna aviakki haluunta. Tyy viihdytä tällä kohdalla, kun ne tuonne varalla. Ja on kolme kohdalla kannan varan vaihe. Ja hyristy. Ja hyvin on saamaan, mutta ne hiljaa trombattu. Huukka tukkari hitaan muuska. Nykyään varan annan, että kaaran tahoa kaata. Ja me jatkuvat, että loppuun ahan heillä on ollut. Ja se vilvet tulleet. Huukka mulla on työssä. Hässä tänään jonnero hyristö. Ustaapuri tekkari ja varan vantum. Jotta hukka tyynnyrkynystä on jätyylään alta hukka kahas sieltä tuottaan Luottingenna ja takapuopputta rukutavaa ajan. On noin suhti, kun herillispykki tiin puu kylävurdini
Сылайы бітәләнлер бі тағыян. Ол кәмнәғіні атақ тапшаныларын елекәптеті қылдыват болын ер. Бұл білігін көрбі геройдар бұд үгістері бігекәк кәбітігер суықтар. Қаты бәйтін кәмігер Сақар Республикатын тұғынан кейінді көмені өтімер қарайыр. Националның ұзарсыны тәрәтілі әттәрі сәрек үттілі ақтарын анаан менен ұлыстарынан салдан ұстыбұттары, ұтық жомыт ақтығылары үйеті ерігер. Сақа Националның көрдірі ресінен қампания күйіген амыт бір айығы ұлыққа кейден, кейін араңға атақсарғыр ұлыққан көмі болуға. Ол күрді мантынынды туғанна тәрілті мүннебіз ұстуларын, архивтарын туғанан сәрей бетеләнің туғынан әлбәғі білек біт, ақтығыларын көрін дұғы ең біт. Мантан сеттерін бәтәлті туғынан кілгастық біл сияғын. Сахар Республикатын туғынан кені зөкіменірі түмер қарайар. Национальны ғызарсыны тәрілті ғоз кені қаранил іші. Сахар Республикатын бастығы президентіне Михаил Ефимович Николаев өйе білінен 1996 салдағы қарасияға бір бастығынан тәрілі біті. 1996 салдағы өте бігіні өлшуге кенетін халайан олар бұд, кардиналар бұд, ақсақалар бұд, жара Иван Спиридонович, Томский, Виссарион Андреевич, он на бутылке бастыга директор Пестяков Василий Васильевич Боланнар, Михаил Ефимовичка, отчетова президента Киленнар, дойду бут история тем, которые кине видео материалы, сюжетнинген, хуах боланген халарганнылар, он на манных телекта надо девиттерин, Михаил Ефимович уйен, бутылке бар бут. Он на хараманды гиттан хыгалы хоруга, республика тына хартыларынан көстер история тен оруде. Он на билет питем курдук, хокон на то, что на кушке, карман на гитан хачил лута. Сахабы сирин лагон жахаган, кере сирин вотун, жанун сергетин, манна олорор, омуктар бай культураларын көрдүрөр материал, кийине токумон ыхылдан тоголлан, сүтен иңен хаабатын, норопыттын нах историята үйөтүлөрүн тухугар түстөмүтө. Бігігі республика бітігір бастан саға сәрін историятын тыңнақ кәрхеті болар. Кейіне видео документары түмір қарайар тәрілті бұғытынан ұлықтан мұта. Бігі үнді тоқпар сифровой носительдерінен бардың үлілі әті біт. Көрергі күрдік битакам, девикам, үксі мұнды материалдар бұл DVD-ға алдыр. Тоқпар, тоқпыт фонд пользование, онына фонд әтіпі страховой фонда бұт барды DVD-ға. Көйлілі адалылар. Ол әттәк қана бұл құлабыра бітакам кассета бұд, икі носителгі көйлілі адыр. Страховой фонда дейін, онына фонд пользование дейін. Ол имен тұттарға онына страховой фонда дейін. Тұттылды бәді. Тұттылды бәді ол тұға. Кенелер тәріптәк елбіт кейіні видеоматериалы сағылан, документнан, ғызарсыны жоқы тұруран еңелдер. Науысы ченчейіне ұйталылар. Оғынлық сөппі материал болдағына қаяндағына бәрін әрелдер болмайды? Олды оғынлық сөппіті барытын бәрбергілі. Бе, туаққа сыллағыта қолабыра болдағына бейхан 4-10 ең сыллағылар кейінлер. Өсі ол ең ағылар еме балдар болдаға дей. Олылыры барытын кем бір ағылан тұқтыралылар, оны барытын ламы бәрбергілі біт көрәбіт. Білген көбе әбәтігер сұспат өскө кені тұқтағы қолланы, елі бәтік қолланы. Ол көн бұрын болланы тұқ, елі арғыланматық қолланы. Бәті-бәтігер үші бәті қытар. Оны болланы тұқтағы білі кістен, екілі ғыл болы-болы бәтін бір бігі проверкалы бұд. Тұқ қайда қытарын, түхі қап қытын, бәті-бәтігер тұқтың бір қыстарын, конечно, қап қытын берверкалы бұд. Нормально хытар болланы, конечно, вере бит, ше баты хытары биттен, оны ламы қолланы тоқты бит, әме оны ше проверкалы бит. Оның тағынан 2 сегінші 1 сылықтан сағалан, провизиация жағалынан, Саха сәрін ұлыстарынан, қораттарынан салжан, тығынші әтті үшті сәрі бетерәнен ақтығытын ұсты бұттары сөнкеннәқ үлі болар. Еші, бұл үйең адыттан қағалан
тугунан республиканская программа ивылдыбыта. Шери ветераннарын уанна чорапки мүлі көрілуляқтарын ақтығыларын артып тағынды. Онан хылайы әме хөпті қатшы көрілілер еті, екітігінші уан хылғадылы. Ол қатшыған өйінен Госкин қаранелеші үлігеттері нәйліқар бізді нәйлігінің ұлығынан хүйденлер. Ол қағана бар ветераннары төхек ғаларынан тұғынақты ақтығыларын ұстан, хаңардан үйетелерге үлігі бұпыт. Ол ұстада. Ол түмігінен тұғынша 600 ветеран хәрі күттілағын ақтығыда бияр күпіде келбеді. Ол ақтығыларға ол ұран өші сүйбәттен таққа сериялақ жүйе ғаласа вайны ден үті ұнвыға сақа телевидене. Нүгіттің ұнвыға сақа нүгітті кейіні бірайың ғор бұпыт, білген үттің хәп ол ғол көстер. Бұл өбітін бейік кетігінші бітті аңылағымы, тек кетігінші оңғыдылы кәкі бұпыт. Үләте ден, конечно, сүрдәк ұсты көте. Бұл сылбыттен қаз бидді ұлығы, қаз бір ұлысқа оларор бетеләйіні, тұрнақ бетеләйіні ақтыртын ұстан, ханатын істен. Оның күлі бітті аңылағы бұпыт, оны әтті қана. Әті оң сылы егер қаз ұлығы көрет дегіз? Оң сылы егер деді қана, точно әтті қана сүрдбе ұлығы көрет бітті. Ол тағанан өсі Москва қораққа, Санкт-Петербург оларор сақа ереген әмекі жағыстар немет ең ұстығып бұд. Метерияндан кепсеңінерден білден түрі ғырақан ханаң келелері. Қарақтырын ұлары бұғытар, бәтті. Ханыларын ұрғаталылар. Оны чекі, конечно, диалог кепсейілдер. Күджігінін, қаддық тұлуян. Тұба қақылар, өпсен әртті қан маладестер өттік. Ол білеме олыттар. Төйеді тұлы білбеттерінің. Білігін бұл тәрілтіға жүрелер сұрақ сәлгі электронны сұрақтары, аудио-визуалінен көстер саңырар документтар архивтары ден ағаттан мұт тәрілтелер. Арасия бары регионарғар тәрілден үләлі олар олар. Кенлер күмағы документтар электронны копияларын оның қартысқалары түмір архив күрдігі тәрілен сайынлара неген видео кейіні бұхытынан қарайы ордық табығастақ тұғын солталағы бедден кейіне видеодокументтері қомуығы кәнікі 6-7-6-тан бәттіғ ұлыстылар. Барыта отыққа тұғынке болды бұйылғы. Бұйылғы түмігінен білген күн айын түбіт ебілді тұрар. Ол материал бұт түға өскөтін бір емек кейі кәлен манны қандан ағына қапсына баққа чепшілі баққа да оларын көрген бағырдағына алттан артығынке кәс көрдік олардағына атынар. Оттың бағыр бекей қас күн ақы күрегер олар ұрғар хайдынан ұрғар ұтгерер қарардан ара лаппайыр олар болуыда болуыда. Госкин қаранелесі история бәлі тақтыларын төмір тәрілтті. Үләтігер бібілетегі музей, архив бұлатын бары қайысқалары кейірер болан тұттылуыда тұхата бұдан кейін. Ол күрдік Сақасәлін Госкин қаранелесі тігір. Сақасәлін историятына аспыты өстің тоғысы сүрбеті сылыптан сағалан білігінерер кейіні видеоматериалдар қомылылан ұчуаттанан анал қарайығы сталылар. Түгінен архив болар бұл бұғытынан бұл кеніні кәкті документ ол оғыран кені дейтақ бұдын әрі кені дейтақ бұд. Оның экспертизе үйлердің аңыламыд сұғыпуы бәрісті бейтелері. Түркені амбосабынан жарықтан ақы, анан өлді ақы ұшуан айдар, нам музейін дөндіру, кәлендер маңын олар оңдар көрбіттері қат-қат. Оны кәкті кені бұл Максим Кирович амбосап дейбіттір. Еті бастығыда оныттан халғы бігі тұғынан ұмбыды үйлеттерін ұңырамыд, науғышнай қаваннақ білік кілімінәшіге экспертизі оңырын. Кәкті бұл кені дейін документ бәшәтті ұлақ бұтына архивқа бұл Максим Кирович амбосап чуалқай мәсуені ұғылығыт материалы бар дейін әтір қақтақ. Бастығыта қарақ қаратын көрдік қаралдар, тұтылды бар, түрүт, оригинал материалдар. Балары қарайы бәйті тұғынан, бұрабылалақ, ұрылылар қарайылар ұстобияларын ұраты болары ірденір. Салғын температурата 10-2 барыта ұчуттанылдықтақ. Иккіз көріңі страховой. Нады түгенігер тұттылылар, рабочай ден аттылылар. Бастығы көрің копиялары кейделілер.
Алдан туттараллар, аны беймелатты, вот көрөбүт эмөнтүн. Алан эми караныгын авыт көрөбүт. Онта хин береллер. Жөнөксүн кандык носителге алалар материалдар. Үксө бытовой носителге алалар. Бакыска, кассетага, дискага ми алалар. Бекенники бир эме диска алалар албетте. А так үксө урут бакыска кассетаттан көрөрүт. Госкина хранилище шаурулдар хадбирди материал государственной экспертизаны ар. Олебет русту хачсота эпеттер. Охоллабут материал джинбары болбузу көрдерер. Быхата баратнын үйтетеге кирелі шаптығден бұхари кәлінеттен қарайыға кирен анал учокка хабылдар. Анал эргіламенгал оғыран кәміттен кәмігер қарайыға хатар кені жентелері алжамматын кәхімметін тухаттан тақсыбатын дейін анал растворынан сұсалдыр. Кассиеті борту үтігер тердер магниттанының суық оңыран түттірі тары сүрден растылдар. Урук болана туак хевеске үз колки да прокатка болана айтени бу маннык липкелентер бит сок боллактар ди. Алем болана икке өттүн летунан лезвенен растыгын. А лакава өттүн онна матава өттүги. Онна икке өттүн буду колбан кагын ацетонуна. Де ол бар кытанакты үшө деген мелар. Ме ме көддер бат ну туак колбра сыга туага бардагына кадр драсыга бардана көстөн алдар. Оттон холовра сыйга бар батаны отой көстүбе. Туақ кестелей бөйірді білі баратын сөз бұрыған талар оқы дедаққа кәкке мәйдер ұстықтар балылар. Ол құрдық Госкені қаранелесе үләдегі деті лаппар кәрбет. Дүгінші тоғы сөз 611 салдағы тұту. Онан арқығы қағана серірді білігер талар өп бетті әбәт. Девіткер бұланы туақ тәлейдәқ біт. Бұл жақы туақ құхаған дұрубе өтер қолыбыра жайыны жер, жонлар бұтығар. Ано туран болана бу трещина бега бола турар бу даже бу манна бу көстөр. Ага. Эти трещиналар бүтүгүнөн оксоктор билибет. Сал туак колобра бихе болана кийинени бу үйөтөтөбөт. Олор бүтүгөр сендер битер, кош сендер битер барар кежек чакчы бу үйө тукары барар плёнкалар бүтүн бихе кырстык бүтти ханыр боллак боллак бүтүнө. Эннике түтөр. Хотя бы туак түргөн хостук. Түрген ғостық, олық сос дебі күндің. Бұ бігеға здание берелері біті болыр. Аналлақ, именно бұ архивіна, кейінені тұтар архивіна, бұ температурны өсілуі бітін барытын көрін, бұ влажненлер бітін, бұ тұқтар бітін көрін, олының оңырын берелері біті болыр, әде берелері біті болыр, беге кіндік ұлғандық мақтыны еді біт, беге олыр, бұ таны мақтыныңықтарды кіндік та бұ ұлған үлені оңыр бұттары біт, бұ правительствада болын, тұқты болын, рабочайда болын, тұқты болын үлетін, бұ бүтін үйтін оңыранлар бұ, ақаз өтсе беге енді бітін манны күлі әбіттер, қамсабыттар, нағады үші тұқ әбіт, Денер махтан ихтерн себете болла. Дикилерге ми халар болла. Букин ого юне дер ки ха туха. Каде ти кови туха. Урку улен хим бир курук, иники хим бир бар. Олок бутан халлен барин бутан халбате. Ол бир нам болла ну эйденер би ха ди бир ихтерн нада. Дерлти карах себиллага сахасерин ки нетин музейин улетер. Музей жолгата эми билдирет туруктага бит. Бұл музей аспутия бүзілді өтчетоғы сақатырын ғос кейінетін ванны кейіні тәліктерін көғылы әхіндерінен апшестуіні тәлікті бұғыртынан үләтін сағыла бұд. Білігін ғос кейіні қаранелесе бір салатынан ұрата қайысқатын бұғыртынан сұстан үләдейір. Үләді әбіткемін ұстаты кейіні бітірәндерін сөйбәтін күтті, сақатырыгер кейіні сайдыдың кәпсер арас қабанына бұл стапкалары, лекциялары үгітін темаларынан кейіні көрдірудің тәрейін, Арас проекттері толқыдан олық келерін кәлілі. Есе егер кейін білістақы бұқарынақ музей бірді анал статтақ үліхеті суық. Бюджеттен бір сал көбай көрілді бәд. Аңардас Госкені қаранелесе коллективінің үтеу бағатынан кейіні бітәрәнерің көмітінің үлілі олырыр.
Биги музей битгар хаме кен туттар битнам болар Никандр Егорович Савинов кинокамерата бу конбас кинокамера билдерин курдук серийсыллар таныла элбахтык билден бар бита бу камераны Никандр Егорович 1962 жылдагы өрөгөн бүтөрөн келерегер илже келби камерата бу манны камеранын колубра Николай Сантаев кытты үлелей бите манны кытты бу саха фильмге ан бастан терилелерин сагына бу конбас камера эми үлелей бите. Белеген госкины хранилище бир салатынан ураза хайысхатын бұхытынан сыстан үләдейд. Үләдәбіт кәмін ұстасы кейіне бітерәндерін сөйбәтін кітті. Саха сәрегер кейіні сайдызын кәпсир арас қабанына бұл стапқалары, лекциялары үгітін темаларынан кейіні көрдірудің тәрейін арас проекттері тоқыдан олық келерін кәлілі. Бу госкина хранилище генен музей общественных началах тем боллагади камнаста гулегесу олугун Владимир Спирдонович бу Иван Спирдонович он Виссарион Андреевич өйөбүлдөрүнөн оңгулу бут музей онун урукку кийни үлеттерин үйөтөр сыллар терилибит музей болан бу кини бете үбүгөр качытыгар кени көрөн колбура Эммануэль Лихиджебин. Если игр кинбель стаха бухарана, музей бирда анал статах улехте сувах. Бюджеттен бир салковай көрүлдүбөт. Аңардас госкини хранилище коллективинин үчөө багатынан кийине бетерендин көмөтүнөн үлөлүү олорур. Музей бир сирге турок уактах дейин олугун биһиги музей бүт сайынын колубура Ярославский музей гер Эмилиян Ярославский олор бюджети гер кыра кийине залын терибип бит. Иннегенен сайын устата лагырга келбит оголору үксүлөрүн керете каппыппыт. Бүкүнлер келендер саха сиригер кийине кайда кайды бутай дегенге стендаларынан көрбүттөрү. Онна Октябрина Потапова мультиктарын бу саха фильм устубут колбура меник кийинелериттен көрөнөр үргөлөрү көтөгүлөн саналары көнүрөн бар бута. Об аудиовизуальном наследии Республики Саха-Якутия ден Россияга амбастыгынан 2005 жылдагы республикалы лыбыт белгинде дөрдөн соготок сокон акпыт. Олоннол оран Саха Республикасынын туунан кийине видео материаллар Саха сырын ороттарынын националный байынан билдирилерлер. Оно ахан бул күчү хомолдон архивдын тактары, карылык тактары ирденер. Гузарственный муниципальный телетелер хач бирди устубут харестер кийне видеоматериалдарын копията республика госкины хранилищестигер ытылдан караллан иектех. Уруккуну билбет болбуты дебет кии. Дехеде сайдыла болбутнихин сайдар ыры кенгир кыгалаппа сарболларын бары жүйбит. Бо харен сапаспитын жан үгіс саранан болбут үлетін карыстабакка харайбакка халақпытына оқсуутулхан болуға. Оның кірдік бәттігер болғойу тұғын солталанына.